Kei te tū mārō tonu a Hone Harawira, hei tāna, kāore te perehitini, tētehi rānei o te poari, o te rōpū rānei, i kōrero ki a ia mō te whakahē a Te Ururoa Flavell i mua i te putanga o te pānui ki te hunga pāpāho. Nō te ata nei i tae mai ai te īmēra a te perehitini a Pem Bird ki a mātou, me tana whakahē i ngā kōrero a Hone Harawira. Hei tā Pem Bird, e hia kē nei ngā wā i whakamātau ai ia ki te kōrero ki a Hone, mā te waea, mā te īmēra, mā tana hekeretari hoki. Āko ake nei tātou kōrero atu ai ki a Pem Bird, engari tuatahi, anei tā Hone Harawira ki a mātou inā tata nei. E hōhā nau ki te tangata e mea ana ko te kaupapa Māori te kaupapa nui, mena ka huri tuatahi te tangata ki te rōia, mena ka huri tuarua te tangata ki ngā hēmana, mena ka huri tuatoru te tangata ki te ao pāpāho, mena ka huri mutunga ki te tangata. Tērā taku tino hōhā ki a ia. Me taku riri ki a ia, ka riri au mena e mea ana kua kōrero tahi māua i mua noa atu o tēnei. Ko hē tērā, ko hē tērā. Taku kōrero tuatahi ki a ia, inanahi rā, ā, ā muri ake o ngā kōrero katoa.